Earlier on Tuesday, Indonesia's Vice President Amin visited the Industrial Special Economic Zones, the Java Integrated and Industrial Port Estate, or JIPE, located in Gresik, North Java. The purpose of the visit was to observe the progress of the Freeport Indonesia smelter factory construction. Vice President Amin is optimistic that the factory will be operational by 2024. During his visit, Vice President Amin said the existence of the smelter Freeport is part of the downstreaming industry. The smelter plant will process up to 1.7 million tons, and the construction of smelter will provide 11,000 jobs. The workforce demographic will be 98% Indonesians, with 50% being locals in the area. The construction of the smelter Freeport plant is targeted to be completed by December 2023 and will start production by May 2024. As for the commercial operation date, the target is the end of December 2024. This smelter plant in JIPE area is the second smelter plant built by Freeport Indonesia to process and purify concentrates. This particular smelter is a single-line smelter that is one of the biggest globally. Dan Freeport ini merupakan smelter terbesar di dunia dan akan menghasilkan tembaga yang kalau nanti berjalan 1,7 juta ton konsentrat, selain yang di Gresik 1,3, jadi akhirnya nanti itu ya kemudian juga akan menyerap tenaga kerja yang besar 200.000. Nah, ini karena itu ini Pak Wakil Gubernur saya kira harus menyiapkan tenaga kerja terampil dan melakukan pelatihan vocational training ya, training vokasi sesuai dengan tuntutan yang ada di sini. The President Director of Freeport Indonesia, Tony Wenas, said that besides processing concentrates into copper cathode, the smelter will also produce silver and gold bars due to the available precious metal refinery facility within for PMR, nickel, aluminium, lithium, and cobalt, which happens to be part of the ecosystem for manufacturing electric vehicles. Tembaga yang sedang dibangun sekarang ini adalah smelter kedua yang dibangun oleh PT Freeport Indonesia dan akan memproses tembaga menjadi katoda tembaga, kemudian juga akan memproduksi. Dan diharapkan konstruksi fisik akan bisa selesai pada akhir 2023 ini, kemudian akan ada ramp up production sampai dengan operasi produksi penuh pada akhir 2024. Harapan kami adalah dengan diproduksinya katoda tembaga seluruhnya di dalam negeri, kemudian emas dan perak batangan, diharapkan industri-industri yang lebih hilir lagi akan tumbuh di Indonesia, khususnya di Gresik sini, yang bisa memanfaatkan katoda tembaga dan lainnya sebagai bahan baku. Dan ini juga harapannya adalah proyek ini bisa mendukung atau menunjang ekosistem electric vehicle yang sedang dicanangkan oleh pemerintah.